Ubikirwe iguru y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amoroke gusabana n'abayiburi enkate koba onye tebwati omogaka amono mongina enka ige koba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka omwanjo murire on this TV na ande n'ekinga kinde ngukwarya ne asomoroberyo bobosera gwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obunyasaye oyo korenta omwanchwa omurigereria na n'ekinga kinde twamiranire igaigase TV yetu ya Ndisi TV obwansu nobo mwogusi lero nigombegete ebikoroto bya Brighton lero nga ebikoroto bya Brighton ndoje nga byangisanire tigango turakegendereria tumakomanya ngaki ekebindi gekogenda asego nabakaribishire mwensi asemura bakana banene kubwa mono lero buna mwate botambe ekebindi kya oboseira bwenka yakoba na oyominto Bishop Charles Mosomi Isaboke nandirende nabakaribishire mwensi asego oyominto Bishop karibu sana asekebindi kya oboseira bwenka nakobwa mono lero nigo tochiko kwaniranga enka emumanyete nyasaye ngaki ekorekana asego yominto Bishop karibu sana muya mono sana bia mono abaminto ase motorigerereti ase ngenjo chiga kinmene chiga tutagete tobate binga twarage ndira ase kintambe kororanga ngaki chinga chigo sareka inkiga kogero mongi nogenda onyomwa sangao osenkiga kogero mogaka ogo nero nyoma utigo musubati wa nero nyoma musubati ode twakwaneta magana yo tukanyore bintu bigo sarienka tukanyore binde na borebi bintu binde mpango wa kando bintu binde bingira tukanya paka chinderia njiro na magana mange twakwaneta ali munye nyorete lakini ndege ntakana ngelinga lero Brighton tayo lero tole noyo minto gaiga mokogoti yes bona mangana noje nga igoga tomoriro yes bona noje nga namaji kanyore lika ya nansi nini na konkera muya mono bali batubwatete ase Facebook Ndisi TV News Digital na bali batubwate kurase YouTube Ndisi TV News na nana bakotome message kosana bakobolia riswali lyao wetira se number ere ase TV yao 0792192834 nabukobolia riswali egere tumanya tusange noyo minto Bishop oyo minto Bishop enka emomanyete nyasaye nakia korekana bia mono sana singenjo yeli swali elio yes etoko chakera akera bantu bakunyomana kera bantu bakunyomana abantu aba bacagete oboiri bwabo buyana nyasaye mumuraga jako oboiri bwayo buyana nyasaye umwiseka gachako oboiri buyana nyasaye abantu bakana komerana kera baumerana bakarosyo bosani bwabo buya bakarosyo bwamate bwabo buya elinde libono bakamana kuruo bakabanga bono kunyomana tole enkerie mu mayete nyasaye egocha ya ye ige kabuya abantu abamana kuruo bono bagenda ba nyano mumura utariro umwiseke utariro mumura batara jinso abo chinka chiabo omweri obo bakore nyangi ase kanisa ekera bakorira ase kanisa nyangi mbabwata basegi babo abantu bali babatenerete kendi mojori abeire abantu no bagocha baba bekamo baba semia indi ibone nke korolekanero no bunyasaye ni rie bwata abantu bako ebwata bako mupasta mupasta naro because abantu borumete mechande koba mbata itiko manyanga ki ngaibagocha omuntu lyo kamna nyono moiso boswati otokonyerwa banyoro utamire tama itinga kitikanga nda pasta motebi ngayo muchanda okorereki omujanda obeire so enke momanyete nyasaye ni rie manyete litanga ningaki nyasaye naro bamwanchire bamwarigania senyo ese nkayabo busase myo yabo abantu abase erugende ngaki bona abantu abera abakristo bamumayete nyasaye oyo minto Bishop bungwa tumilieta abaseki mbarabyaba bali abateneneri bali abateneneri musubati yako aliko nyanaye musajare maga yao no musubati ondale ko maga yao bali wana tokoro kabateneneri bona abaseki alafu Bishop nkonyorole nga baumiranire nanda kale baumiranire banywomana bachakole nyangi baadaye abwana gira kebeke Okay, mbaro kibonyasa yani mbaro kibahati mbaro kibahati bakonyorana senjire iyo bamenya
na ndi kwenda maite bantu pali bakonyorana bagenda kanisa rioka direct banyorana njere tu muntu tabinga kitwende kanisa to busene yo musibati busene yo musacha bachakira obuge mabo mwali bakore nyangi na ndi bamenya buya. Okay. Yeah. Nkonyorora abandi bagotebanga gochimbu yatika tonyoa rioka kubwa kwenda ase kanisa ase ngejo kanyanga nyoma chinyinge chiri chira ase kanisa chinyinge chabwe chikobuneka na kiora roba samio bo bishop ono manyete setane era tarai egente kanene ngaki na kitokoroka ngaki marriage counseling wekege and step by step batara nyomana bate bugungi gochikoba mata bantu bali bagokora bakonyomana bategeti ko gukora counseling bategeti ko etere mangana ale bobona tokota ngaki o maite ngoja goikere beiga ekere ya bere ga ngaki ogokora ngoikore njare kori ngoikere mutware riomana ngoikera baibuli basoime bange goso ase nyamyomo ya ino banyesebererani ingi murakore abantu baitere tamagana muna inko inyura bari bamanyanga magana yantu orokeretikwe bone gento tokora neke bono kwanyora abantu bande banyora tibakanyomana bataitere magana baibuli abande baitere tamagana ira kirimba igwete abantu bale bagate bataigwete ora bumo taranga tinga ndi kuchakara no musibati oyanga ndete kokwana bila nyangi yane kali tukete omonta ukona nakata ka ndi nyigwete kubeta kone ti taiwete wekazi kete amagana gokonga kwanyora tai komu step ende yonzi yeri yegento keria tebetigwe enderi yake kore akonye nyuma yayo igopisha muna kwa gotebanga nyuma batara nyuma na bali banchanire gose bakorosyo boiri mbuya baetera se kanisa banyole amafundisho gose amaegerio yali baguchugwetera because gwetera ngoro kuna mobaba Kristo 100% gwetera ngoro lakini ngoro tebiri ngaki ikigekoba gubwene dokoraiga gubwene gosaba gubwene kurangirio yo angiriyo mwikaranze musekere muinu mwekabanyene kere mwagosanire gote umuri ngaki mungosaba na mabira ya mwata bane ngosaba na mabira kimukora mangana yo antu mata mangana korera ari bedroom basoka goja bakoseka Bishop tinganda ko sakinga kare yane njena kinete ngaranga labda bali bako genda kufundishwa bawo chako kore nyangi bako chikufundishwa na kibako bekebeta bako chikufundishwa na kibako rageria abande bono bade na nazo kumanyanga ngo kufundishwa bara mafundisho bako chikonyora mafundisho aya ngaki bako chikomenya ekero bogima igobore obokonsana karbo ikira senywamo kabisa bono lende igonga na mafundisho bako chikonyora buna bako chikomenya na araria ya agotoka roro asenkeye mumanyete nyasaye egente getangani gegotokoro no obwanjani abantu aba obwanjani mwete bisa koera no Matthew 24 osome kujangira 13 ya 14 gotabanga ekero obwanjani bwa erire bona setani yakonyora libaka obobe bokoswa wakati upende meisha sasa bora setani yakonyora libaka egento bono keroro rekenene gekoterenienka negento gegoro bwanjani umwanjo murigereria asenke mu maite nyasaye baketwara obwanjani etwara obwanjani egershani saitani kagocha tabasa koseberania nkeye bwanjani inagani bishop wono bwanjani obo neri tunda lyomwika ekero mu Kristo egento ngere tokoroka ngaki litunda lyomwika egente getangani ase litunda lyomwika no bwanjani litunda lyomwika kera tokosoma ase gitabu kia abagaratia abagaratia isano merongebere na ibere igakotaba litunda lyomwika no bwanjani litunda lyomwika no bwanjani wono lende kereri yani go minute ngaki onye koro mu Kristo ubu Kristo bwao obokoleta litunda lyobwanjani igobona kero bwanjani botayo igobona bu Kristo bwao murareta matunda igate baga 5:22 egotabanga kurende okwama kwomwika no bwanjani no bwanjani ebona kwama kwomwika igase family mu maite nyasaye egende getanga no bwanjani nande bishop igokonyora chinga kichinyinge nga ase family mu maite nyasaye achibwata matemo amange exactly amange sana igonga gokongia obwanjani boria ngekore kanegero obwanjani bokonge saitani tabasa gocha abatuburani bwanjani muri gocha boichenga obwanjani boiche gobosaigo obwanjani ebokoretwa na nyasaye manyene kera mwachira ase nyuma yaye mugosasi na nyasaye mumu maete nyasaye asinge nyasaye nero obwanjani
nyasaye no bwanjani ngaki atwanjete to jina ro tangande gutwanja akamuru mwana webwe ko mumanyi uyo ra mwegene ra koraki tasira kole nanyoro buge mabaka ko nyasaye agatanga na gutwanja ko nyasaye no bwanjani ojase tole ono na nyasaye karo bwanjani na Yesu wono ko tabale kitabu kya Yohana ngaki mwanjane inu ase inwe kitabu kya Yohana mwanjane inu ase inwe ngiye ko karende chinga kichinde tuangaine bono manyete kere okonyora bantu tuangaine kitabu kya Yohana 10:10 tabanga shetani kagoja muno moibi Shetani akoibe birangeria abantu mapema onye turi umukristo mokomu umanyete ringari nyasaye umanyete gusaba umanyete ringari nyasaye umanyete gusaba okoende nyumba ya nyasaye ujo sasa nyasaye na ndo umanyete usiketo musobo nyasaye okorera nyasaye nabasoba ba nyasaye so setata konyaliba setata konyaliba abantu bakugwa number 1 asengenjo barabwa abanyene mbama etiringana nyasaye mbama etigosaba bariko yanda nyumba ya nyasaye andi mama etuna no musobo nyasaye okay omwanjo murigereria igotogandete gusangana bishop enkwana ya lero gosekerenga kya lero twari kobora ninga enke mumanyete nyasaye nararia yebwate nani nakiakorekana twete debir kurugoronga enke mumanyete nyasaye litanga nigebwato bwanchani yebwato morembe nandi gebwata maya goja senkeyo omogoko ebwate mbako mogoko ngetangani no uwanchani ekiakabere no mogoko ekiakatato no morembe bitato byoka utagende ibinde uwanchani omogoko omorembe omaite binte bino tatwara bese mumenyete biye igo mwanchwa omurigereria bunogenda tokoria Ndisi TV na robwansu bomugusi kuna nabatebya enamba yesimineri ase TV yawe konyagweta gabwo kobo mono tomeri swali gocha ase nambe iyo na kobo mono bali baturugetia ase YouTube Ndisi TV News na Facebook Ndisi TV News Digital na rona boko comment ya orwe liswali lyao egatonyale gosanga amo na bishop naralia abande bako soma kurwase abababwate obwanjani kosababwate enke mumaete nyasaye ekenyorona kike kosoma kurwase family omaete video tabanga mwanya bantere birori gocha story kitabu kya Barumi 17 ego tabanga mwanya bantu igo bari birori bakorora bali asobo Kristo ime ono Paulo agukwana iyo Paulo tabanga ki ntunyane muna inje go mutunyana Yesu emine dinga ki tobe na makora amaya amakora yama amaya akoro na abantu bo tumubwikana noyo ase Yesu kitabu kya Luka ibere meronge tano na ibere Luka 2:52 yodaka Yesu akamentekana asobo ngaini na sechisemi akagoki mwanya abantu na nyasaye iwa mwanya abantu tumuna ba Kristo na mwanya abantu na barabundu barente to bagoki bamanye ngaki bo Kristo baito no buya kozi Yesu akotanga intune chumbi tobe kirori ya abantu barore amakora itamaya barore obwanjani tubwate na barugi baito basome kurwase tole barore muna toko gende kanisa abana barugi baito barore ngaki abana baito to babangete ata abantu mbali bakupime to mate ngaki obangeta abana bawo ngaki osometi abana bawo singa kyutigeta abana bawo singa kyutari korageria abana bawo bona abantu kora batanga umuntu yo tamati koragerwa na abana bono kwabere kirori omube osyo kirori omuya ande gento nke yo minto ota orakore mwanya bandata manyete Bishop mwanya banta mati bakasukura bakubrange byuke mwanjo murigereria Bishop otebirenga kenenge yo ndakore gosora akore mwanya banta takole ki atamanyeti nobo mane kiagira Bishop ngonyorenga ebintu mbire bigokorwa abobisi akari binde bya korwa bobisi nkomerore kwanyoranga ngendo kirgia akora bobisi kyarorekane ikiagira okay nebi pinango teberenga biribia bobisi bibise kanete beka bibe teneni igonga omwancho murigereria Bishop twandata kwerera kubwa mono obosemia bwa obosera bwenka enka emomanyete nyasaye nererieye nenke momanyete nyasaye ngaki ekororekana totabiringa nebwate omorembe obwanjani omogoko omorembe
bono bionse akarabira safe ndo ende kia kana bole mereria uzi na kana kia muhimu by the way kete bwatio bole mereria nere kubuneka because abantu batu aro bole mereria ndo batenga ki ekero bwato muika litunda lyo muika ubwato bole mereria maeta baba nyomiro bone ga digital maeta gwata bakare yao na bera nyole nga bole mereria boro lakini kare ya bono iga bono bwate bole mereria lakini bishop asenka emumanyete Nyasaye akara mogosa achire ningo gwenta kole mereria mono Baswati kole mereria Baswati na bole mereria baswati na bole mereria baswati baroti gato bae to bae 100% na bole mereria igonga ntwe abagaka ndori kole mereria ayo bae to don't care au matenga agenda naleta mwingine abangi na rende bishop watebirenga abangi na kole mereria bale gosebona senge nchonga no kole mereria bale na ubako bokoria bae tenje na bere media ara igura abangi na bakorera mugaka igona arwete buone ngata na bana babere lakini abonyu gwetengirane igutugutia bangena na wotegete bosonyo rondo ko tabinga haya noonde mugakanja ndira kinonde mugakanja ndira noonde Nairobi achiete kurigie gastana gontomera kena kinonde mbata abana ninje ngorigana na kobarage na kino igutugutia no baremere limboro inkiako gara ntu abasaje tore koremereria bishop umanyeta abasaja kero kurigia kero so historia Bible yes ekere Nyasaye atungete ense yes agatunga ne menyama yes mono Adam na aramenyete ne menyama yes mono muzaka ango munyama because umukungu ajete korozi kubadai mono mugako yo na experience die chitabichiria mono kyoko nyoro mo tata bwatio bole meri ange simba according ne Biblia bishop na ndora asome ase Biblia kidogo yenga kiangana na kiamenyete ne menyameri maete bidide go twachingaki go twangaki bono ende maete toko kwa matukari se mna Nyasaye atongete ya matukosta ya tole sita agakora bono ngoko na kero kwa so mankororore igonga na kinara bete na maete se didikare no le alko matukata ya ile ngakientambe yes ya mna bono ngoko ile miaka ebere ali na boya ala bale ku express even one day because it took care you na branyore botuko njarengo mugaso njarengo yarengeri tukolita bwati botuko omwancho muligereria rende bono twamanyire ngabangina nabaremereria abasacha nko batora bakungu kidogo lakini twensi nabaremereria bishop asenge nchonga konyorore nga tu asoire kanisa nali baremereria bakosa taliye oyo taliye kanisa gosoto mweti Nyasaye oyo to mweti Nyasaye na makongo na bwa bakora chifisa abasacha kera ko uruja goso konora umuntu I don't think uno mukungu ujoko no mwana maiso umuzaza nababe bali baremereria because na buko nikase ke tinyo ndio ro maremereria otebe ka kitiganti ko mwana no moke kumurusia maiso pe tokandira tena bishop aso kirenga kialenga enka emumanyete Nyasaye anebona nabatebya na mogotoma liswa liao ase nambera se TV yao 0792 192 nanende bali batobwatetia kurwa Facebook Ndisi TV News Digital na bali batobwate kurwa YouTube Ndisi TV News na nena bogo to tweet ati Ndisi TV News bishop liswali anale ko bolinga abasegia aba bonsi ko babara baronge akaleba basegira aba bano barosiri obwamate bagochikomenya barete barosienka nko kabale batwara na barabwo obagangi kidogo abasegi balia baroko nya barabaya maiterero tukurigia abasegi niseki ye nyangi tora akora okonyara gujoyo uyo gotenene akare mu awazi ne nyangi aromo be mona ko haige ndo kwali ngaki no mozani no kituma etie binta ko kora no mumino ye so bono lero tukuri ngaki montate ne mae ane no ria tene mae okorenya enyangi na kinyo muntu gocha gugoseka gwekabo mozani omwakine takom umuntu manyete maete umusana aro yoime lero nduri kuri kibasana ani ndo bati basana lero kuri kionde bwenzi nguri mondo nebwenzi ngaki njonde nene tukuriria ikire gosema nde nyangire mambia ngo wagerezi minga akinda to chonte nene nyangi naye no enkwabangete kai oe bondo jinde bintu bine bine kagotebanga labda tabwati no yensu ti yanga igengiye gotenga njungu pimere ntwaye ngo pimere nande aye ugupima Nana ko bibereta na yo bi. Buya moro bishop bwase nkwanengia toganderete kumanyanga enke mumanyete Nyasaye nererie ya nande kyakorakana nande bishop nande ganda bodi swaliri asaba segiaba ninki
tokuregeri mono gochasa basegi aba nyuma tutarabarangiri bacha gotosega egente getangani Yes. ngakamenyete ne family yaye egine ginte gitangani egente getangani kiamete ne family yaye na bwato bwanje ne family yaye na rende family yaye Yes. bine bintu tokuregeri umuntu gocha gotenere nyangi gwikaba umuntu na mwobwete nyasaye Yes. kogenda ari kanisa ne family yaye suno mukungo ko era musaje tari kogenda baramo ubwatera na baramo na bintu bagokora ubwatera na baramo so bintu mbire amakoro na arama ya Okay. umuntu abwata so muchigeto kumanya ki umuntu na bwata masikani yaye umuntu uri nesigete umuntu na mbwani kuyisigete usigete ne family yaye ne ro umuntu ubwenete gugutenenera asenyangi ya okay anandiri swali rinde tiganda swase SMS kidogo oyo minto igakoro kunganere Bismarck mukwa igaligeretie Ndisi TV obwansu bomugusimbu yamuno Bismarck mukwa asokoligira Ndisi TV oyo ndikakoro kunga Mariam Kerubo na yambu yamuno Mariam Kerubo asokoligira Ndisi TV noyo minto igakoro kunga Sara Nyarangi ontita ontebiri ngokwanie nera no aligeretie Ndisi TV obwansu bomugusi liswali rinde Bishop ngoko bolindi ringaki nkonyorore nga labda ayo musani one igonko genda ekanise ngao bono nkonse gole nebe getango gocha sende bono manyete ngenda na bakanya ubosani boli kuligere kanisa ya busani boli kuligere igontre ko focusinga oyogose gale ase astogo sasima moni na nini lakini nkia yora aligeri umusa mayete no na ase asogo sasima ko twaro musani asogo sasima ko twaro musani acha wacha teyo ogeto gata basani kuri isiko anarezi ga sore bono yakobereire bobe ande no kora nyangido ukikobero because basani bakale tiki asogo sasima abasani no bale lakini bishop abubene tako abasigi bawo uranyoranga na achire gaiga Ndizi nabo iri Brighton ngyo kwa mubogoreria watigo uri muri komo ngi ayo ndiswa kose no musani one no musani doje ngambu yamenyete ne family yaye bono onyo menyete bujene family yaye asago chinaye bone go kwa ngusuru gojo asago chibono ari ngumuntu yasakari gochi asago sazima mbu yago sazima asaya mbu yago sazima ori agojante nene andogenda komo because asimule ekiombe kemo wikamobe family mun ekanisa maite ne family ekanisa ne family ya ekanisa na sabantu bakomera ekirisia riete kirisia mini singa abantu bakomera namo basasima abantu aba bali amo ibaro mu abasibati bamwe abo na muraba bamwe abo yes munariye sate bete ngande na basibati baminto abamuraba minto bona aba na butoko konyana nabo igetabu kyokoroka batumwe batanga ki ngaba gatwara ebintu byabo bitari ebyabo bakabireta bakabiyonia kiro umuntu agachaka kwegokia n'ibintu biri byose byarete tu n'abatumwa egetabu kyokora ky'abatumwa barabya abatumwa barenge egetabu kyokora ky'abatumwa ibere chakere 41 ibero chakere 41 egatanga bakabamo abatumwa bakabamo bakaleta bakamana koleta kiro umuntu acha yaye nyenje nabwate gutwaretere goti yankonye naye ngo bwateke koroto nje koto ke nareta naye kyago konye so abantu bali bakasange binta asobo mo so abantu kere baramo nakiye ko getabu kya Saburi 133 kego tebanga kiere buya abantu abamo bamenyetamo baigwana ini bono no musaja no mukungu ende ryo nyasaye bwaboreka namo wikigende ketangani wika bamenyamo wakataki baigwana ini kino maitenga abantu bange baigwana ini bamenyamo baigwana ini uranyora rende ngamba igwana ini bono manyete igobo eitirienka ebiria tanga kiere buya igobo teri buya ona kiere buya abantu abamo bamenyetamo baigwana ini igwa kere bataigwana ini oposi yeyo teri buya mwanjo murigereria Ndisi TV no gwansu bomugusi Bishop igagotwerera igagototebia aria bwenerete koba asenka eri mumanyete nyasaye na kuba monenke mumanyete nyasaye munatotebia yebwate obwanjani omogoko omorembe oboremeri mbaka bobe asenka egerenki yimanya gukina omugaka omongina n'abana Bishop asenge mumanyete nyasaye error tuchakere error yo mugaka nererie error egente ketangani biria batabanga omugaka no mutugwenka number 1 chukumu yo mugaka no kuhakikisha nga okinirie family asobo nyasaye error ndanga
asobo nyasaye Yes. binde omugaka ebibinde biro bine bya kawaida ara abantu abe family ye koborokia obonyasaye nero omugaka omongaini omaete ng'abantu abaninduo nabatigira ase enyumba ya nyasaye nabagachira ase enyumba ya nyasaye n'abantu aba aorokiri bo abantu aba nabo begeire begeire arorire ng'aki egento tata atworokiri gose egento nyare batworokiri otworokiri egento eki so goika omogwekano gokorokia abantu obonyasaye number 2 goika abe oyo gokora egasi goika yokora egasi goika yokora egasi tokoba omonto kwaretire omosubati kwanyorire abana you are doing nothing okuboka maambia kwana gochiasogoche aino gochiasogoche nani manyo bwata abana bakwande sukuru kwaboka mami ngamparu karansete para bwati motu tabwa mai ando gotanga gaste koleti teyo akomoro noro bwete kurabia yo tabagaseyo oyembu onke gase nero ukurabia ine gase na mugonde ine gase muyamono bishop mugondo kwa ine gase bishop muyamono ase twigure ngero ryo mugaka entangani niyo gokora egasi nande amate yaye era abana bahene monginoye abaira ase kanisa aboroki nyasaye igonga erori yo mugaka twaye kurire ngoja tole eyo mongina toche ne yo abana nyuma tutaranda so mutimo komo keigo tiganda so message iregaiga meja mustafu Geoffrey Inyang'au Nyankongo gaki amahene our wife ni wafumilifu sana kwanele Father James Obaiwa inja mkwani Jumapili Father James Obaiwa nitamusalimia sana kuja mono yo minto na otebire ngabangina nabaremereria Daniel Mukaya korwa Riombati obwanchani nekewe kenene ase familia wetania abinto byonsi kuja mono umwanchwa umurigeria Handisi TV News katwanda mutego mokego tokwirana tomanya erori yo mongina tomanya erori iyo mwana kwirana tole enka tari nyumba gosa abana n'abaibuli enka tekoba onyete bwati omugaka amono mongina enka igekoba asing'encho omonginaro omugakaro n'omonginaro arabuya mana gutwara n'abana Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria asamangana yugosaseria nakorolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asukugingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yukugingirwa nagukorerwa steam bath bedkiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chiamagoko n'amaguru nakurusigwa risangwa riririo mire na ritarikorolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana n'omunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gusoba kirisime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisi Nebwate birenku vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Law Court gusio wa kiresimi ase namba 552 kianda 2 kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi enka tariye nyumba gosa abana n'abayiburi enka tekoba onye tebwati omogaka amono omong'ina enka igekoba asinga encho omong'inaro omogakaro n'omong'inaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwe omwancho omorigereria nande kutwarura omotimoko tweranire gocha ase twatigira ng'a erol y'omogaka erol y'omong'ina erol y'omwana twakunera omogaka keigo nakobwamora boni tiga togende ase erol oyo omogaka ntokoreti tiga torakuna keigo na nyuma totoraikorora tiga torarigeria abare ase Facebook igo David Nyang'ate iga watching together iga goteba ng'ano are iga aria Nairobi mbuya mono yo minto Davidson Nyang'ate asokolia Ndizi TV obwansu no bomugusi Rosei Makori pamoja watching Rosei Makori naye mbuya mono asenge nchoregeretia Ndizi TV obwansu bomugusi ekiongozi Sefania Onserio korwariana bonchari ndani Kamakawa Salimia Bishop wakwani wene kiongozi Sevania hoyo minto Bishop twakwana erori y'omogaka ng'amba ketome wiketome yes akoregas yes aicharagirie family erori y'omosacha enene no koragirie family na gutwara machukumu yo kurende family yes kurende family na bugutwara omusubati okurikire gas na no rikire gas amokubwatira namo murende family mwenyeterenie family lakini erori y'omusacha gwikebe ere igoro musubati atari kororeka goso mochuri omanyekanete ng'a nayororo ibona igente getangani gwikororeka ko umuntu mutangani asomuchi muno musacha umusacha no nese sego koga wasoka umuntu maete no musubati ka koro amaete ng'a naye security tari umusacha omwoba yani umaete ng'a kino urendeta abantu bawo Bishop kora digana gorire swali abo watebire ng'a umusacha arorekane mutu abe mutwe sekiregento eratukana ng'arinde omusubati nere labda Nyasaye akamusesenia akanyore gasi mwaka nere labda okay omusubati labda nabweto umugako echibesa narorekana mutu wona iyo nekerero digital wona kintu kuri digital lakini kwa Nyasaye na bwana takoba mutu naende musubati no bwana takobune komo sacho ne bakubati chibesa mworo kinga nero rasomuchi mworo kinga nero rasomuchi gosi nero mugako nero kuru kwasire italiaye igaro rekane tigakororeka ngoko bubwati chibesa okoborikire busokobo mugako nabakonyora mugaka arikire nse chinda akabutwa wona naye wona kororeka nayo gukora kiregento ngindirio chayo musacho otigatugare kobo musacho otherwise otakoretibo amarika watabu musacho igwa akorere gosori ebibiri ngotabera se kitabu gisaya ngaki ngaba kungu batano mbaji cha somo sacho yomo mamatebinga ntwe tutete turukwa serie tari yawo lakini kiregento tobugate onye chibesa ntobugate so igobono okorende otarendeti omusubati na cherwe omusacho ina cherwe musacho ina cherwe na basibati balenga batano go ikobe mutwe paka netie rieta rioka aseki mbora batagite baruko nje mukanyare obosoko yani barusigo obosoko okay ya baruko ngantu mukamo kokoti ya nje mukamo kokoti batano no yatana nje mukamo kokoti egere barusigo obosoko gaka erieta rirwa kwa baruko eriao bono kuragerera bono baruko bwatekirege ntu bakachigari bakachibesa alafu Bishop ngonyorore musibati olure sobo ochira somo chioria erieta rekoro kusobo bono for example inje mokogoti omwana no chire orokirwe erieta rio ari esagenda otigire erieta riane nkiago garayaba keirorera yani inje bono omong'ina one mong'ina akoro ku Mariamu boni gaga akoro ku Mariamu mokogoti Mariamu mokogoti bono tatu mwabutari korrekana
niritiria nerikorrekana igo ng'a ninche inde motu yaye tatu mwabataraki taiyo oho bono Genesis yagoteba ng'aki notige iso na nyoko na nyoko yes nakieko gara marita yabo jo notiga omusaja natigeze natigeze na ngina nori natigeze na ngina mumirane kera mumiranire mabege muri babere bono bombege ntekemo oigule bono kiri eteri auri gutumekera one erori omusaja wike manyekane ng'aki omusubati oyo bono nyomi orure sobo ochire bono ochira obusoko buri bwakoreki bwaerire bono boyi bono rukirwa seri eteri awo buya mono bishop togendrete kweorokia enka emomanyete nyasaye na kiakorekana nararia yebwate nande mbiri bibwate nande nararia akorekana gochiase ase ekenyoro gochiasa abande egere babe kiorokererie kia gochiasa abande nabo igo bari bamomanyete nyasaye ase nkeyo buna twateba babwato morembe babwato mwanchani babwato boremereria bona tigato soe ase erori yomongina nererieye erori yomongina yes nyuma tutara some kebungo kera ebibiri ngotabere ng'omong'ina nero kwagacha mwaye namagokabe omong'ina nero kwagacha mwaye namagokabe tari ori oyo gotagora igo eminete ng'omong'ina okatwara obong'aini nabasa siori bwoye teba ng'ancho mwakona ariga nero maito oyo kwagacha igakuyagacha n'obong'aini gamarika ite minete ng'agochi kwagacha nemete akorigi n'enyondo amarochi kwagacha gakwagacha mwaye n'obong'aini neba amang'ana aro igakireti igo yagachire ng'aki mwabokire tore buya kabisa abana mbuya bana bararete njara oibono bwagachire muchori mbuyore lakini oyo gotagora musacha sacho ne tari gokoreke agwashuria mwa otagora iga gotagora ngemungu kiego wate wa bishop ekigyo gotagora proverbs tingu gasoma tole turasome ke nata geta soma ngeta omukungu erori ayene proverbs 31 verse 10 nabokoriko mwancho morigereria oja kosoma baadaye nego chinse ne binge bire emereng'anio 31 ikomi ning'ora nyare konyora omukungu omuya omukungu omuya nigare nengenche nene kubwa maguta erigori omukungu omuya mafuta erigori nararia ya bishop omanyete kara Yesu are ataraji go kubwatwa ataraji kobambwa musibati narochete akamusibia magoro na mafuta maguta erigori maguta ari maete bado na bagenda gukwanwe bibiri sawa gendera so amarika goteba ng'aki enkoro y'omusacha oye nigie mwegenete gusa omusacha oyo tari koremerwa konyora bitoki omukungu erori y'omukungu yani omusacha oyo amwegenete tari kogocha konyora ebitoki yani omaete amakungu mbarabaya none kere bagokora ebiasara gose bagokora kindu omusacha ategokora kimuga omusacha naye taikororokana ngategokora gasi abwate chibesa naye ntegokora gete tigo omusibati amobegete amotuntu bete buya yamana goteba ng'aki ase obogima bwaye bwose omokungu oyo nigagokorera omusacha oye ayaramaya gose tari korenta amabasa are buya mono igo ng'omokungu omuya agokorera omusacha oye ayaramaya oyo ndogo ogotagora mwaye oyo ogotagora mwaye igo nako gotangata mumaiti nyasaye tamumaiti nyasaye namba tu agokorera omusacha oye amabe bishop akumotagora ase chinchira wao maete na bokurusi gwe yange yao oyebegete ogotarangira lakini orusiri yo tamete usana korere norusiri yao yani abantu bakomanyete pi ya norocho yo bantu bakomanyete kirebyo bishop liswali ndire ngoboria omogaka nomong'ina mbora byokonyora bakogamba abande mono abanga abo bakogamba baba abuna abanyasaye bono mbali banyasaye igo yo mumaite nyasaye tari kwamba mogaka oyo bono manyete obonyasaye obo egetabu kia Matayo sana ebere goteba ng'a tari bono bagokwana omonene baraiko obunda bwigoro bona abantu bari kanisa ende n'abakristo lakini bakogamba abasaja ande n'omukristo bakobegete kera ebiru bana babegete birabi mama kwa mama
asijikanise jeto chikwaya ndo chikwaya njira we bali bago kwana basaja babobo bobe abantu abo mbaliye sabata banga kitali bonse barandangiriyo maneno manene baraje ko konyora uburuti bwarari Waigoro. ikigero gito tugwana nego okay ngana bokero nga uyo gukwana na bari kanisa uyo gukwana no mukristo na inde nkoli ari bakemesa yo manene bokorare kiregento lakini umuntu oro tana ko yosie ke gusingo te bakirega Bishop Nyamantara soma message ke gusingo te bakirega nga abakungu mbaya menu ya basalirie menu ya batugwetrene abakungu na abaya menu ya basalirie menu ya basalirie ababarase obonyasaye bari bomanyete family mu mate nyasaye abakungu abumbaraho omubwekano iyo tolengo mubwekano temebwekana ndo zine ya nyasaye ari to baza ko mubwekano nga uziba kata uri no mubwekano obonyasaye ya umukungu ibona umete umuntu bwekwakorereki omusalirie because umuntu aseketa bukya ko bega tanga oro memene gentege sinini lakini boge gusamba ensengima ono oro memoro abantu barabata oro meme oro memo rugo salirwa salikirege muya mono tiga turaso ase chimese chimuna togendrete twekire twamanyire nga abagakangi bamwe tokora ase enkiri mu mate nyasaye abanginangi bamwe tokora mumanyite nyasaye bono tiga turasoa asabana na nyuma turasoa asabana tiganda soma chimesi cha chirega iga korokunga sa eneria yora from Bogota. I'm following you step by step mbuya mono yo minto eneria yora Macron kemunto igobare na Florence no mogaka atanja no tole amo ndisi TV mbuya mono oyo minto Macron na Rebecca amo no mogaka atanja haro ndisi TV ni choice kutoka Nyakoe endelea kutuelimisha kabisa. We are watching until the end. Puja mono oyo minto naye kurwa Nyakoe asenge nchunga ndisi TV nero obwansu ubomogusi nyuma tutaragenda nande tigango naligereriga iga ababande ba Facebook na barabo bachirega iga bagoteba nga I'm watching you live until the end tatebetiri teliaye igonga ntoga ndeta konjara chimese chimuna nabatebinga oiko kulitaye ko boli swali boli pisha boli swali inamba nere yerese screen yao nabo igo bali batobati ase YouTube Ndisi TV news nabali batobati ase Facebook Ndisi TV news digital ana bako tweet at Ndisi TV news Bishop ono tutareka sana yes eroli umuswati yes umuswati iganyo metugocha abo mokonyo umusaja ebintu mbiro umusaja atari gukora kero umusaja sokire gutigaraka abone dasibichianga abone ta abusomuchi abone ta roseri abane ndagira yakoroseri ndagira abo safu muno umusacho yani amayete ngo no musacho no chire musacha nere gagwika ukujikuye kaya emuna yetigete onyora ngambu yere mambi gakubo konyore angeri ende tigete yasibigwe yende yakorire kwerende so binte binge na bibi kogera abasacha bande bagicha barigereria anga satigete no atigete abu onyora kibintu byonse mujorega musacha bwe minjokoraki ogenda uchukoiro sirika balikaro siti nyombe ngiye ego ogenda so asa mahuta gutyo kibintu biri omuntu nayo mongine sabusa kusiga wakore bintu wakore bintu mogaka mugoje kona kolera badanga mwakono irirwe waje kona kuminyoki muswati ondari para kumurwania nakituma iti muswati nene garama gete arwete akacha konyoro musajo iyo na etumie garame oyo minto Bishop jidega cha itondo jenge chikare kominyoka kabisa producer yana petro lega getina ganga ntonga dega cha nanga chira kwera chatigere kebere choka igo erori abana asobwango Bishop nereye eroli abana maete bana babekiri roli nene mono ya jase tolinga bacha bakorekende eroli abana nelinga ki baigwera baiboli bamenya matukamange mbuyamono ine eroli abana baigwera baiboli bamenya matukamange na ende banje kugwikia baiboli bako batebi bancho bo Kristo abaiboli abana basomi kubanje kwasomigwa batige skuru abari bacha kwekonya bacha kwamona abaiboli bana kuzo mwana tabwati kenda aratokonya ari umwana moka umwana gwikanje kurauna ise nangina byamona Bishop engana yao iyo mwere gochase enkeri mu manyete nyasaye nereye general gutiga engana yo mwere tu achake gente ketangani nga litunda lyo moika
no bwanchani omogoko o morembe amano boremere binte bimbi kobo onye nyasaye tararekana asubugima bwao because ubugima bwaito obugo tegemea na nyasaye ekere tu ajira se nyumba ya nyasaye inchamo ne family yane obuyo bokorekana ubwanchani obokoro bokomentekana dinga ne nyasaye dia so iri me ito getabu kya bakorosa gotanga dinga ne nyasaye rimenya so bonge dinga ne nyasaye rimenya so bonge so dinga ne nyasaye kali amenyira so bonga so bugima bwaito ubwanchani bokanda komentekana nande tokugenda kugaria nande tokugenda gusisenwa ibire chambi konyora ribaga ekere tubwate tule maete abantu kibaramo setanda bwate ribaga jona ariko batenga ki egendo kyo moire neki gende kanisa digia se kanisa usiri gyo mushauri usiri gyo mupasta ekere mechando yako berire emerito Matayo 20:20 zato injua sende balia mwaro sine ne mesigo ne chikuru na inchemba timokie igogo timokie kwa onya sai Mondo te yorago konye nseye bosemo sabionde bosemo ntonde anaresi kwatulire mesigo yao yeso soireme otimoke biyamono omwancho murigereria biyamono asengenje twegire rero nga enke mu maite nyasaye bishop oeresire ogotebirie na enye bwatie ekiagere enke mu maite nyasaye igire nali akwana biyamono asengenje mwarigereirie ekebindi kya obosera bwenka rero nabete bikoroto bya Brighton ninje Joseph Mokogoti oyo minto Bishop Charles Mosomi Saboke na ndikurandikia se namba ya 0727 979 186 0727 979 186 bujamono nje tigatumira ne litukolia Jumapili asemisa Jumapili na baterenga bujamono asokurigereria mwensi tigatona chinga kichinde bye bye Enka tari nyumba gosabana nabaiburi enka tekoba onye tebwati omogaka amono mongina enka ige koba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara nabana yamana kurokwenka Omwanjo murire on this TV na ande nechinga kichinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obunyasaye oyo korenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kera ritu kuri